Hello guys, aro family members. Aji moi apni khan osor te ekta video loi na ahibole mon ase. Etu age te moi ekta kotha na kobole mon ase. Moi la YouTube channel tu hoile apni khan laga support para moi viewers khan bi bishi thakise aro subscriber khan toh 500 toh olop para napongji na thaka ase, bishi bi nai, chutu mutu YouTube ase, hoile bi apni khan para moi ke morom kuri kena kiman ta moi ke support kuri kena ahise, bishi thanks di ase. Hoile bi apni khan logote moi sorry kobole mon ase. Kile mane moi, moi la channel tu hoile, YouTube channel tu bacha khan para najani kena moi la channel tu remove kuri dise. Etu howa para moi aro khulibo naki koina bhabna kura tu email aro password khan tu moi sob pahori dise. Etu howa para upai nathaki kena moi notun channel ekta, YouTube channel khuli ase. Acha, etu tu hoile notun channel tu etia moi screen te dikhai dia etu ase. Notun tu ena thakibo. Etu wala ke apni khan napahori kena subscribe kuribi aro share bi kuribi. Aro etia ekta wala dikhai di ase, etu wala tu purana wala ase, etu tu moi etu remove kuri dise. Etu howa para etu recover kuribole napari kena moi notun hi khuli kena etu cholai ase de koina moi viewers khan logote maaf mangi kena aro notun channel te napahori kena subscribe kuribi koina moi etu request kuri ase. Aro etia apni khan logote moi dikhai dibole mon hua tu hoile, poila poila laga time te, ajikali tu rice mill ase na, hoile bi poila poila laga time te tu rice mill bi nai. Etu time te kinaka kuri kena dhan khundi kena bhat enaka khai thakise, etu laga ekta video dikhai di ase. Aro etu piche te ghor banabole laga tuku pata tu kinaka kati kena, kinaka loi kena katise, etu khan moi ekta dikhai dibo. Apni khan sob manu kun para sai ase, etu khan subscribe kuribi aro share, like kuribi koina moi etu request kuri ase. Etu ekta ama ase, poila poila time te rice mill nathaka time te eneka dhan khundi kena eneka gana kuri kena tai khan time te eneka kam kura ase. Ajikali laga situation te toh rice mill ase. Eneka khundibole kam nai. Hoile bi poila poila time te kineka dukh kuri ase, etu dikhai di ase de. Morom bi lage o. Tai tu ajikali tu bishi buri hoise. Etu chamara phera ase etu. Enika kam kuri kena he khai. Rati din enika kam kuri kena dukh kuri ase de. Ghor loi jabo karne etu pantin karne bandi ase.